Umbeɛd llant tmucuha, ttawin at zzman timucuha, ini-ak, asmi tessawal ddunit, yeɛni, ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb, mi d lmeɛna-nni i d ṣṣeḥ. Akka. Nnan-as i wuccen, atan immut-aɣ welɣem, ruḥ ad tmeṭleḍ. Rrmel d rrmel, ishel, ruḥ mṭel-it. Iruḥ ad t-imṭel, ay armi yeqqel-d f 4 neɣ f 5, isserha-t, nnan-as teṭṭuleḍ, ini-as amek ṭṭuleɣ? Ini-as d aɛdaw tura i meṭleɣ. Ini-as aqejjar annect n lmadriya, amgerḍ annect n ujgu, imeẓẓuɣen annect ilat, aɛebbuḍ annect ilat, i win i mi qqaren rbu belmeẓẓuɣ ad d-ibin belqejjar. Ini-as ṛbuyta mazal ta. Ihi newweḍ ar ɣur-s. Ula d tura lweqt-agi, ṛbuyta mazal ta, xedmet ta, txuṣṣ ta, izad wa, ixuṣṣ wa. Alors, yeɛni, akken i d-ifka Ṛebbi lxir, i d-ifka ayen nnayeḍ. Akka i d-yenna yiwen, d ameddakel, nniɣ-as, tfukem lebni neɣ mazal? Inna-k wa yettfaka lebni, inna-k teẓriḍ lweqt ara ifak lebni, inna-k lebni aneggaru, tama ara k-d-rren timedlin. D awal lɛali, yeɛni ad k-d-iniɣ zdat zzman ttawin timucuha, tiqṣaḍ-agi akkit, les proverbes zik-nni, parce que d tin i qqaren akken s teqbaylit, bouche à l'oreille. Ulac akka tamacint-agi, neɣ ṛṛadyu, neɣ la télé, neɣ ttebranchiḍ. D kečč d nekki i d lemri. Akka. D kečč d nekki, efk-itt-id, ad k-tt-id-rreɣ am tmenčart. Timucuha-nni d les proverbes, d widak deg wacu i d-qerran medden. D win i d aɣerbaz, d win i d likul n lweqt-nni. Yerna d timucuha, nekk i ttawiɣ timucuha iḍran. Tidak réel. Tidak i lɛali. Yiwen ɣur-neɣ iqqel deg Fransa, les années 70, yami d 80 akkenni. Neɣ iqqel-d, iwwi-t-id uṭaksi deg Lezzayer, yami d-yuli nnig Sidi Ɛic, ulac trisiti. Deg iḍiban akka, ulac trisiti. Ddwar-agi merra d ṭṭlam. Yeqqim acifuṛ-nni yugad akk ya. Anda i tzedɣem akka? Anda tellam akka? Ma yella mazal yebɛed, ma yella kada? Nnan-as qrib, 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 qrib. Yarmi d-iwweḍ ar taddart, icehhed, ixelleṣ-it, ini-as ur ttagad ara, ḥaca lxir. Yekker-d uṭaksi, yerna ẓriɣ d acu i s-d-yenna. Ini-as a mmi, a wen-isker Rebbi ttawil, txeddmeḍ-d aɣrum i tafat, tsetteḍ i ṭṭlam.